Papa. Bizo. Wa muturari. Imbaruhi. Raba ntushe mwana, raba ntushe. Oya nta kibazo. Shira hasi. Sawa. Mugabo rero. Papa. Sawa. Amasahara aragiye tuta. Rabuze tugenda ahubwo urabona ko n'isuka yande warayibitse utekwe ko n'ibijyondo. Ingo tugende. Urabona izuba ryamaze kwaka tuje kugira n'ingoga. Nari ndushe papa. Yego. Nari ndushe. Rabugire n'ingoga cyo tugenda. Umuti ndibaza uraza kunywa tuvuye kurima wahoze. Ego nta kibazo ndaza kunywa tuvuye kurima. Angora. Nyaruka bizo nyaruka. Ndabona usibura amatongo bizaba bidutwara umwanya munini. Oya nta mwanya bizodutwara. Wowe ko turi kumwe. Bona ko amashuri wayahejeje. Ntubona ko nahora nkora jenye n'ubundi. Nabura gace murabona. Ubu turi babiri tubagerageza. Ega fungo urasiga cyane. Ga mwana je nakuze nze kurima. Nimbaraha. Niri kwa nicaye mu ishuri. Aba n'umumbati ndawutema. Ndawutema twaragize. Sheko. Leo sigitamisi papa. Twum. Ega mwana nakwiye. Vamos bufu. Azero papa. Sawa. Ya mugabo. Sinshaka ko tuyaga. Jewe amashuri narayize ndayamara. Bana kweri zotahira kurima. Kandi wanyigishije kugira nze shobore kutunga umuryango. Nicaranye urupapuro rw'umutsindo mu nzu. Wa papa abanzu nyishuri. Nega mwana. Wiyumviriye aho nagahereye ndimi ritongo ryose. Nona ko nakukujije ukiga ugaheza amashuri none ko tubayeho. Erega papa iri tongo nivyo niri nini. Mugaro ntishobora kudutunga ubuzima bwacu bwose. Byasaba ko ngenda mu muji nkarondera akazi yose nize kugira nkorega papa we nawe. Nukurije byasaba nje mu muji nanje. Bona umuhungu wo kwa Matayo. Urya. Yaja muguriye ikinga rishasha. Wewe kajya kazi tubamo. Zoca ndakubakira inzu nziza ninaja guhiga amafaranga papa. Mu muji? Oya. Ndagusavye ivyo ukora vyose ntihagire n'umusi n'umuzosura kumbwira ikintu cyo mu muji. Wa mwana we narakureze. Urabona basokuru na basokuruza barinze bakura baratuvyara nawe ndakuvyara ndakurera. Uriga uraheza amashuri. Ntitwigeze tuja mu muji ngo tuje kurondera ikizotubeshaho. None ubwo ubuzima tubayemo ntibuhagije. Nta kintu cyo mu muji nakimenye ne kuzosura kumbwira ushika uyu munsi. Narinze kandi n'ikindi kintu ngo mumbwire kindi cyakamara cyari cyo kuja kwiyerereza kubinzereza hari mu muji. Tuvyihoze basi nta kundi. Oya sukuvyihoza nta kundi. None munda bikubwira byari ivyo. Erega papa bizoza. Ibyo mwana akubwira nibyo. Nana wiyumvira ubuzima bwo mu gisagara n'ubuzima bw'isuka nico kimwe. Reka umwana yigire mu gisagara aje kurondera ubuzima kubera yayiza akayaheza. Aho hoho. Ayahereze mu isuka. Aho ni wamureka mu gisagara akagenda kurondera ubuzima. Mbere ntuzi umuhungu wantuze ingene yamuguriye imodokari ubwo. Wa mungu wa Matayo. Aho. Magisoso. Ungizana kubwira. Jose nyene ko injira mu buzima bw'umwana wanje. Naramuvyaye, ndamurera, ndamwigisha arakura. Jewe rero ivyo vyiwawe uvuga ngo vyo kurungika abana mu gisagara. Kutarungitsa abo wiwawe. Kweki utarungitsa abo gwawe. Jewe nari yarandije ndamwigisha arigaramenye. Ujya mwana wo kwandereya. Natwarishira hamwe ryo ngaha. Nameze neza. Niyakuriye ngaha ku mutumba. Ni makanga agende hari ibujumbura ngo ivyo bisagara muguma muvuga ngo ajemo. Ahoza abantu bunyene baje bavuye mu bushikiranganje bakarondera uvuga igifaransa ivyo vyana vyawe bitigeze bija no mu ishuri byo tuvugira igifaransa na gatoya umviriza nakubwire nizere yuko je umwana wanje namugishije kugira ngo afashe kuri uyu umutumba wacu utera imbere adusabira ahantu two kubakira ibigwati kubera murabona abantu bose baza ngaha baza bakabura n'umuntu bavugana kugira ngo turabe ko nakwe ngabo tuvuzana n'amabombo basi batwubakire n'amabarabara mugabo uri kuranyumvisha yuko ndamurungika ngaje mu gisagara azoguma ngaha kandi ndagusavye ntuzusubire kwinjira mu buzima bw'umwana we wanje ndabikwisavye ntuzusubire n'umunsi n'umwe kandi ntuzusubire kuza kuntera ico ciyumvira hewe inabari bigwa yuko amasa atukuye n'abarundi bavuga ibitakurabura aba hasi reka nirabire hasi ivyo birakuraba ivyo biragusha n'umuryango wawe reka nihorere mwana nditubagare twigire ndekera mbwira kumenya kwanza umviriza bizoza umviriza toro mpanga ugenda uteme kiriya giti kiri hariya ukizane ngaha kugira ngo ce tugenda tugitanye muhira yarutsa inge managura isuka ya yisige ngaha ndagaruka kuri mapa genda uteme kiriya giti ukizana ngaha ce tugenda dushasha reka igufa
Kigufa. Jewe si hajya nagaruka mu murima. Muraza kuza kundaba ku mugoroba. Ndaza ndakubwira. Genda ujebe cya giti bana byo kuraba. Nagiye papa nakumvise n'ukuri. Ushaka ababega nimisha muno genda nkagwa. Wewe waraye mu. Mfise nkino nyinshi. Usigaje ijyanyu. Ni bikora no musi. Ndambona. No musi nibikora. Swata. Kandi cagagura umwanya. Oya. Wewe. Iri tara renga nturigiri. Niwe tori ngatari ndiri ni ryanyu. Sawa. Kamera yikurabwo nk'ubucafu. Yo ni wewe yo. Bani. Katombora subira turabe. Kavukanye imbuto utara iri tara. Nakane. Kavukanye imbuto na. Yo! Serakubwi. Navyo kurinda kurazamwo. Mukina gatatu je ni rimwe gusa. None mukina turi nyibe. Ne mwarakize. Sashobora. Natanu. Nayo gema. Sinakubwiye. Mugama mubi wayabonye? Nuko kwari kugira gusa mugire. Amubi wayabonye umwana n'ingemi. Umviriza rero ye. Je buno buzima. Simbona ko ari bwiza. Tuhindure kwiki. Nkwereke. Ati gute. Nkawe ko wize biroroshe. Genda mu muji, urumva? Genda mu muji. Uhiga ubuzima we kuzi kwandika ukamenya no gusoma. N'igifaransa ndavuga ariko papa ntashobotse. Ibaze. Twege twarayimenyereye ibi. Nkaho ndiko ndakubona warize birambabaza. Kigufa. Wewe wa musi twari kumwe mu murima. Sinari kuwa kabiri. Nkumvise amajambo papa nyishura akananumisha na mama wawe. Mugabo jewe avyanka abikunda. Zotuma ndamutoroka. Mugabo ndazi ntegezwa kubimwumvisha tu. Sishobora kwemera buno buzima. Nukuri umviriza. Ibyo byose naravyumvise kandi niho narindi. Ariko gene buke wibuke no muvyeyi. Yarakubunze ko ntucugira agaparapara ngo uce wigira yondo ngo uce wigira byinshi ngo yashaho mva mu moto. Nkweri. Ego sha. Uba ufise ibintu bizimanye. Neza gose. Urazi neza na neza abavyeyi bamaze kutubuza ngo ntimuje hana. Wewe iruka utoroke. Kandi ni uravyumva? Tuzokwama kubuvunguka bw'ubukate gushika ryari. Iruka utoroke urondera ubuzima. Woko nkatwege batubonye nkara mu gisagara. Nuko ibacuvuga yuko turi bisuma nta n'ururimi tu. Ewe Kigufa na Gisoso. Muracari ngaho. Nyaruka muje kuzana imyumbati hariya mu murima. Kuva mwakini ivyo ni muraheza. Nivyo reka mwumvire mama wanyu. Mbega imyumbati muza kuyikura mu murima ryari no mujoje muri ngaho muri ko muragira ngaho. Ivyo nivyo muhava mufungura. Haguruka muje gutorya imyumbati. Nivyo ucyo kumvira abavyeyi. Yego mama reka tugende mawe. Mugaje nakubwiye ko ndashonje. None usonze utagiye kuzana ijya myumbati gutorika ni munyaruke. Yego ma. Reka tugende. Turabe nuko zogenda. Mugara bawashize mu maguniya dushike dutora. Gashaje ntiguma bintu bure kurana si hata. Nyaruka magunira yose ari hariya mutekere muce muza. Mama niba nyaruke bagende. Bravo. Nanje je kuraba ko papa tavuye. Jamu muji gende. Ewe. Iyo ngingo heza kuyikorerako. Uraturikirana. Ivyo ndiko ndamubwira ndiyumva na gato. Umvira umuvyeyi rekana n'inyoni. Mwana waje. Ege isuka jara gukomerekeje. Mana mugani niyo yankomerekeje. Hajyana ntakuye umwumbati. Uraze hajya twarimbuye kweri. Hajya. Ewe mawe wanje. Na imvunja zaraguheje. Uma umuhungu tiraba imvunja. Oya. Aho ntacho mawe ntacho. Nika urabona nice ngo nimvunje. Nemwe. Nguma nkora. Ugo mukora mwana waje. Wewe.
je nije novuga ko navyaye abandi ho barabesha Ego. Ndagufitiye akaririmbo. Oye cyo ndico ndagukundira ico bwana. Ndagufitiye akaririmbo. Yo ririmba numve mwana. Anti shirako. Shirako numve mwana. Yes. Shirako. Ngoma we. Yo. Ngo ndagukunda gose. Uru. Chano mvumengo no simba mwana. Ngoma we. Ngo ndagukunda mama. Nekera neza mawe wanje. Mana yarampaye kwega. Hewe. Naho mutize. Ubuzima nzogerageza kuburondera kungu. Mpaka mbone mubayeho neza. Nandi cyo ndakizi siguturonderera. Nta kutagize. Hemo. Ntarondereye mwebwe mwana wanje no. Gira buke. Yego di. Kigufa yari kwiyaranja. Reka ndabe ko no kwega kakapu. Uyayo yari. Aho nyina. Gereza. Kigufa Urazi gama. Urazi ko turusha n'abantu batize. Hari cyo tubuze. Hemo dushaka gufungura neza turafungura. Inkoko dukeneye turayirya. None bajya biza amashure menshi boratwe. Umurumva abana basiganga aho kubarungika mu gisagara ngo basize. Mbere baratita. Burya nta mana yakubitse. Ajye umwe wese ajya arasenga icyo ashaka. Imana irahari. Mawe. Gisoso. Giso. Karibu mwana wanjye. Zani cyo giti. Zarashira kama mwakirema. Mwakire mwene wanjye. Hebu. Unamusi ndabatekera ushima kwanza. Kagapira ko mu gisagara. Mawe mwiza we. Mawe mwiza iyo ndikusenya mawe. Numanda kwiyumvira mawe mwiza. Mana zarampaye. Ega niwanda ndamukira. Narigira musa mawe. Mawe tuze tumwiteho. Nivyo byo. Ena wa muti. Wawuza. Nguyu. Yego. Mwana wawe. Mubone nari natevye. Cyo gituma watevye. Mubone nari natevye niho nako ndahiga. Nguyo kabisa. Yego. Ubu rero ma. Kwakugurungiya kurakiza. Ahubwo ncanda gushira ku bunyene. Shira tere kukugurunga mwana wanje. Emwe. Sabu. Je uraraba ya mavunja. Ndabira hari urushinge aho ndabira urushinge ngaho. Sawa. Imvunja zose ndazibakura bana. Urakoze. Je imana zaramaye. Yego. Kubona navyara abana bagamburutse gutya. Hema. Ngira n'ubwoko bwanyu bwari bukunda abana uko nyene. Urazi umutoyi wawe. Na imvunja zabahejeje kwera mwana wanje. Hema. Sawa. Ujye utagira ngo kabike. Aho tubona sinari kukabona kuko urabona. Hema. Rindiye. Bizoza twari kumwe. Rindira banze muri uruvunja. Nari muguhera. Bizoza. Sa. Ingo. Mbere ruwo mupanga ngende shasi shikiyo. Ntabwo no shikiyo. Nagira washika. Oya. Amasaha aragiye. Mawe sanga umuramutse. None ndamutsa no kundamutsa mwana. Naramutse baba. Amahoro. Mama kigufa. Namusi sishika. Emwe. Mundi huta. Emwe nanje imvunja zarembeje abana banje ndiko ndazibakura. Atari ko bitomboreye bakakugira gashabu. Emwe. Sano mupanga nigiresha. Uyu. Mbona wari wagize akantu gatoya ariko ntacyo. Cyaruguru ko tuguma dukubita kuri. Impereza. Ubisine mwe. Aragiye dawe. Genda. Namumenyereye papa ko ameze. Genda. Narabonye navyorosha. Ni hatari. Ama rero ma. Jama mu nzira. Kuri. Haba bidukora mu maso. Ako nakazi kakuraba. Nakazi kandi kazi gari ukora muhira. Fanga utaha. Ngene ibintu tuzakuganira. Turaza kuvugana nashika muhira. Fanga utaha rero muhira. Kibazo.
Yemwe abako yanzokira. Ni gute? Ni sawa, karibu. Ndabona umango muvuye kurima. Nari mvuye kurima ngomba ndasongora ibiti. Ashobora mugura tuturira bino bintu birampakije mu jisho. Nzobitutu nagomba ndasongora ibiti byo kurembera ibintu. Amahoro neza. Amahoro. Ni sawa? Ni sawa. Murateba ndabahagate. Apfa kwicara nyene sindagutere ibidashika. Ngaha mu gikoni ho. Goye. Asha nawe usa n'umurimyi gayemwe. Nsigaye ndi macana. Kwe. Icara ngaha. Nicara. Wadatemba. Ni gute none? Ni sawa. Amakuru y'iminsi. Ineza. Bugeraje bugihana ariko ndarengana sinteba naho mpaye agatebe. Hanje kukubwira kukwibutsa ko no musi ari musi wa nyuma w'ukwezi. Urumva rero. Buryo wa mu chef wanje Bujumbura. Akora amagara seminaire aje ku telefone. Ariko rero ajya amaheru tayarishe. Ashe ntungire ngo je ndagushiramwe muri liste y'abazoje muri seminaire. Uri hajya amaheru uheranye najya amajana 2. Nanje ndiko mpiga abantu bazima ata muntu numwe aherana mwishira hamwe. Nanje singa. Wahano kuri mubanye ntwerana kandi no mundu heze utari. Ndayari. Ere gucerewe n'amajana 2. Oya, just ndagucererwa. Hari ahubwo cyangwa ugenda uyampenda yatwara. Aha mu mwanya ngira nje gukora list. Asheje nahari mu nzira hasi nsura kuguhitana burya hagenda igiri. Tucanca namuhamagara wa muhungu wanje. Darano twasasiriye igipimo umuntu hajya hiye. Mbenye nugize icyo nyibutsa. Uyu muhungu wawe wamuvyereye kurima. Agatoki keruca ukamwigisha uduhe nukagurisha kabari guca ugurisha urondera amahera y'ishure. Ubwo nari nagerageje. Nukuri waragerageje nk'umuntu w'umugabo yereranye. Kandi n'ubu ndacagerageje. Ariko jeje cyo no guhanura. Nukuri uyu mwana murunga ikibujumbura. Urabona ko ngaho imyaka 2 heza atanakazaronka. Nta soni. Nta nuwa murunga ikibujumbura akaja guca amahera. Rega inyungu y'ikaramu sisuka. Azoba segiterere gaho ngaho y'abana. Uyu mwana murunga ikibujumbura aje guhiga akazi Bujumbura k'abantu bize. None Bujumbura niho haba akazi honyene. Nimba udafise uzomwakira je ndafise muvyaranje ari Bujumbura. Nofuma ndamusaba indaro afise n'abandi bana bo bana hama karondera akazi bukebuke rumwe n'amahera yo kwiga na kaminuza. None ntiyo zoba segiteri ho ngaho hama bahari nabo. Ntuzi ko ku migambi batwigisha muri leta ko umuntu azoba segiteri azoba yariza amashuri. None hari imyaka 5 aramara. Mugabo mu yindi myaka 5 azoba nawe ashikira. Urumva yicara iyo myaka 5. No mwana yize kugira guma rima subira rima. Oya nukuri rungi ko mwana Bujumbura. Hari naho imigisha yuri hari ya nyene ugasanga nawe araguteje imbere. Nzovyumvira nzoraba. Washura vyumvira je muvyaranje ndazi ko ahubwo ukavyemera gusa nda mu telefone. Oya ndakubwiye ko ngiye kuvyumvira. Sawa. Urabona ujya mwana yakoze yangoye. Reka nanje ngende aho ndazi ko utinya kugira irungu. Biragoye urabona ujya mwana twamaranye igihe kinini. Oui, injira. Batana wo turafungura. Bamenye ko Kugari ndi mwumva. Karibu. Namahoro. Karibu bagatebe. Princesse. Sana amazi abashitsi bakaraye bafungura. Bagutera imigisha. Baguha imigisha. Hajya bugira uko biri imigisha n'uruzamwe abantu uko kagende. Mana yarampezagiye murabibona. Gasha turabizi kwese. Wewe sinzi kujya n'ugari. Namakosa. Ahubwo Karibu dufungura. aho oya nikuri mugire tujya dufunguye. Ahubwo nari nzanye Sherisa kugira ngo princesse hari ibintu ashaka kumusigurira kumufasha amusigurire. Ejo bafise exam. Asha nawe nyine ari mucumba ariko ariga yambwiye ko ejo bafise ikibazo rero bizamusanga mu cumba. Princesse. Oui mama. Ngurabe Sherisa aje kuraba mwigana. Mama nasangiye mu cumba afise ibintu byinshi. Oh princesse ngumutore. Oya ntaco Sherisa kumusange mu cumba. Nibaze ko hazi. Ego. Sawa mwige neza. Yakoze kwe. Yabaye inkombe. Ma princesse benyene. Sa? Aho nta nisoni. Nubishika mugenzi. Oya nukuri acari muto. Raba ya mazu yose. Amatungo ufise nta mwana muhungu arimo.
nivyo ega se uza ubaye wa mbere ngiye ntarashaka kuja kuronde aracari muto n'ukuri aho ni urondera umugabo kavyara umwana w'umuhungu kwanza imana iduhari igihe kigufasha gusa ngo vyama hasi abahunga bagatwara iyi mitungo yawe none ubona bajya abakobwa ari buzogabira nagateka mu muryango umwana w'umuhungu yarawe igikorereko ndamufise ego ndamufise bon bishasha tubizo nkuru rero fungura amubyariye ko nzi abana bawe bagi bakobwa babiri ari ubundi ageni shagira uzomubona oya reka izo nkuru reka izo nkuru sha mugaje impanuro ndaguhaye ni fungura amarire ongera kandi kaboga araba wapi ndahazi niba bishaka uzondondere kabisa ndabibemereye igihe nishagira uzomubona katavyize kwivuga mu kanwa kiwe bizoze wabayishiga mwana wanje bizo papa ndakwinginze ntibamvu udashaka kumbwira aho mama ari je zose kunyita ko ndi n'umwana wawe rari imyaka 23 imyaka 23 bariho ubuzima bwo kuba baraguje je uranyankiye kuja mu muji naravyemeye mugabo nashaka umbwire mama ari hehe niba yarapfuye imva yiwe iri hehe basi je ushaka kwivujyanyo wa mwana uraza amagogo rusubijemo ivyo vy'amagogo wawe birakuraba nkeneye kumenya iyo mama ari nta bindi barakigufana gisoso raba ukuntu bishimye jiwe nivyo ntakira munezero nkujya yaba mama ari nanje simba nishimye nka kujya iminsi yose tubanye niki kintagukoreye niki kintagufashije jewe bimbeho ufise ububabare bw'umuvyeyi yanyibarutse papa uteza kumbwiza ukuri atari uko nanje sindi umwana wawe ucu nabikura no mu mutwi wawe izozo reka ndakubwiza ukuri mwana wanje ariko ntuhave wibaza ko biza kukugirira ingaruka nziza ntaco bitwaye ngo menye ukuri kuri mama wanje ahari sawa reka nkubwire ukuri kwa mama wawe mama wawe yakunsigiye ufise amezi 8 sa papa nico gituma nagumye ndabigukinga kugira ngo ntubimenye ndakukunda cyane papa nase kungarura mu buzima bwanje bwa kera ntagiriye ibibazo byinshi sinigeze nifuza ko kumenya ikintu na kimwe kuri ivyo kwari ukugukingira ntuhave wibaza ko kwari ukukwanga papa ndagukunda cyane ndagukunda mwana wanje ntaco bitwaye kazima nakuze imana izombeshaho kandi nawe kazimuhari hamwe n'ivyo rero iki papa umanza kure kugenda papa uremeye ko nja mu gisagara papa wow
papa ndaryohewe cyane ariko kukwikura ntuhave wemvera ko ari igikorwa coroshe hama ndafise agafoto ka mama wawe yari yarasize kari hehe papa yansigiye umusa gusiga ngo manje kuraba mu bintu nasigaranye byo babiri ngaha ko ndakabona nzoka go kitwatse nta kibazo papa hari igihe woshika hiyo sinzi uko bizogenda Imana izigufashe mwana wacu papa ndagukunda kandi urakoze Wesha. Uriko ukora ikinga? Uriko ukora ikinga? Tumawe. Shefu sindo musuma shefu. None uri kumusuma? Wewe ko ari bwamwira ndakubonye nga. Wazananye. Mvuka ingozi. Ya. Wesha. Ikanyama. Namaki. Nibiki. Kujya n'umusuma? Nta na kimwe akwivye. Aho sinawe yakukubise. Kandisha yakubabaje. Uga hejuru. Amasaburi mwibarabara. Haco yangize. Uti rero ngwiye. Je urumva mvuka ingozi. Ahantu biti kanyami ku mutama yitwa Kavamahanga niwe sokuru wanje. Yego. Aho wajuva ingozi. Uze gukora ikinga mu gisagara. Nari naje kuhiga akazi. Ngabo bwanyiriye ko nabuze aho ndara. Ujya musuma sanze ngaho aho nari nkitsa gasaya. Yo. Yego. Aho nyine ari hujyamo. Yego. Kandi none wari usanzwe unahamenyereye bwari ubwa mbere uhaje. Nukuri mabuje. Niwo munsi wa mbere kuva mvuka. Numvise ngo ahantu bita mu Gihosha. Wanzanye niko numvise ambwira nyine umushoferi ngo hango hitwa mu Gihosha. Sinzi nyimbari. Nukuri nazi ntekanatakaye. Na wagenze mwijoro cyane wewe. Nabuze akazi nadodoye hose ku miryango y'abarundi ndabura. Benda kubaza. Sa. Wewe warizeho. Yego ndafise urupapuro rw'umutsinda w'amashuri angahe? 13 nize informatique de télécommunication. Wewe? Yego. Ukaburi mwibarabara usa gutyo. Kubera nyene navukiye. Ati twari dukenye. Gabo ndazi. None ntabwo umufasha. Wowe uri urafemo. Witwa Ndembeka. Je nitwa Freddy. Yego. Witwa Freddy. Yego. Freddy.
humura no kwishuri banyita Freddy nyene hakundi nuko turi abavyeyi nitwo gusiga hamwe Twoguta mw'ibarabara. bikunde hama jewe usanzwe mba ngaha kuri rembo waruryamyeko aho ni wanje abo niyo nzu igerekeranye nuruzu rwose n'urwawe ego ko ngira imana ukaba warize nta kibazo karibu ushike mu rugo iwanjye ndaguha indaro yo mama murakoze Kandi- n'ukuri akoze sinoba nkuko ndabashimiye Ukuri, Imana ibaheza kuri iyi si ni ugufashanya haguruka Imana irampera umugisha murakoze kabisa nawe mazi ari iba yitikara kuja kuvoma mu mwonga hakuri Ngo zirahari. bwa mbere ndabibonye niho bita mu muji mu gisagara washitse mu muji karibu karibu Stare. Mama ni sawa. Mama karibu. uriko muriga Yego. abana ni sawa Sawa. bakomeye mwigayo nanje ivyigwa birabamaze kuko bitegura ibibazo Freddy ko watangaye cyane karibu mama prince jeje ndagiye ndagushikanye sinsanga umugabo yashitse nawe ngo ashikire kumugarira nje fise ufungurutse sawa reka ugire ibihe byiza yego murakoze murakoze banya yego Mama umuntu mukuye? Asa nabi. asa nabi Yego. Umugani rya mbere ashitse hano nka navyamenyereye. ari musaza wanyu bana bacu Mama musaza wacu asuka. Freddy sa karibu oya haguruka mwana wanje wicaye ku ntebe Icara ku ntebe nabibona. byose biri ngaha ni rwawe icara nta ngorane karibu mwana Heburega ni ku ntebe. Umengo ntavyabona. byose biri ngaha ni rwawe mwana Byaranantangaje. Nyumva atabona. ndabona Mbe mama ndakubaza. Umunwa umukuye. Aracaka. Unyene muzobana. Asuka. Ikibazo rero. Umuntu ameze nk'uko. Freddy sa tekana Mama, uyu ntashobora kuba ngampisa asuka. Oyabe. yega n'umuntu nkawe mugabo noze Woze byawe. Ubona usa na twebwe. Ariko usa nk'umuntu yoze. Freddy karibu no kuri wisanze nta ngorane uzojya unwe uryame hamwe uruhuke nta kibazo ahubwo bana genda mwereke mu cya cyumba c'abashitsi Genda umwere. haguruka Freddy haguruka bagushika mu cyumba c'abashitsi Mama nawe kwera urabura butuzanye. mama murakoze ego genda bagushikane mu cyumba c'abashitsi Hewe nyaruka. uraraba umuhe n'ishuka n'ivyo yifuka vyose
numva ndusha Freddy ni sawa ni sawa muvuye he sawa jambo gutembera wangu izi saha none murabana abakobwa none Freddy nk'ubu burije sawa amasaha y'inkoko amasaha y'inkoko izi saha kweli uri mu princesse nawe ukingana gutyo mwandikira gakete papa iyo foto nayo kunyegeza nibi ya ni bisanzwe kwe wereke turabe ni bangana muzoyibona basi yerekeye ibi nta kibazo nubwo nti muri bashikanje hari cyo nobahisha kamebwe ndabafata nk'abashikanje nagomba numva bava mwiyumvira ngo ni birebire ndabazi uyu mishiri wawe sinari nababwiye kari ni mwiza sivuga usari yambaye ibizo bya kera shawe n'umusheri wanje mugabo wo mu maraso sheri wa mwavukana ni mama wanje shakira inkuru yari mwiza mama wawe ni atari none barihe yo yarafuye shangira Paul wihanga nta kibazo ntangorane meze neza ariko ni histoire ndende nanje ukuntu mumubona nanje ndamuzi ku ifoto ku nyene gifuye kira kayoya ntabwo yapfuye ahubwo sinzi ko agihari nuko atagihari kuko yantaye nkiri umwana muto cyane wihanganisha nta kibazo ku isi niko bimera gusa n'ukuri tuzokwitaho n'ukuri nk'abavandimwe kandi uzomubona ubyizeye nuko nanjye ndishima ukuntu mumba hafi kandi ejo ko nafise akazi kenshi reka hari ibintu nanje gutunganya ndabe n'umuntu ndungikana irikete kuri papa kamubwira baranyitegurira kandi mwese ukuntu verima munyitaho tubanye neza gusa ngo umusubireko mama muramushavuza mugiye muratahiza isaha si vyiza princesse uracari muto blonde nawe ntibaze ngo urakuze n'akazi ka Ruvize ngene bibabaca kandi iryo jambo atubwire ganike mama tureka kumufata neza tukimubona ariko nitwamubura tuzomuronde Enzoga bano kuri je ntabarumbwira ikintu mpamagariye nje umutima uri mu kirere erega amaso kuze ntazambaye nawe urantwe oya nukuri ngo simane ni minota 5 ntarashika ngo ntabara urabona na jewe mvuye ku murima ujya wa muhungu wanje yabaye iki bizoza mbona umwana asanze iyo ruguru mu murima ndiko ndabagarira imyumbati Tanzania yanduyikiye iki kintu urabona ko je n'amashuri byangoye hagiye kibivu oya ntacu nashaka rero undabire ibyo yoba yandungiye usagahera ko karemereye rega je bisi nari ndabimenyereye ngira nikete ase nawe yanditse byinshi da ndarisome uhamagenda gusomera none naguhamagara nsomera kuri papa wanje nkunda cyane papa nagira ndakumenyeshe yuko nashitse amahoro kandi aho mbaye bamfashe neza narashitse ndonka akazi kandi byose ubu bimeze neza aha rero ndakurungikiye amahera kugira ngo ugure inka none ko mbona ugumusoma ibintu by'amahera ntariko ndayabona none nzukira banzu ndeke mpeze hari gihe tubwira hari papa nakurungikiye amahera makeyi muri iryo bahasha kugira ngo ndabe ko gushikira ukaramuka yaronse uzoca unyandikira umenyeshe yuko amahera wayabonye hama nzoca ndaba ingene ndakugurira agatelefone nze ndayakurungikira biciye ku telefone ni je umwana wawe bizoza ndagukunda cyane kandi unyemereye ndifuza ko twoca tujana Bujumbura yarimo none maze ndikuye none kuciyubika
we nta na kimwe ha oya nawe nta na kimwe nca ngenda uko ko nawe ntuzi ko ari untwara ubundi bwo urumva rero narakwigiye rero ega mwebwe mwizeni muzoza muraza mudusomera none usomeye niko unesha akazi ndiko ndakora nza kugusomera makete amahera ubika ku mufuko ndaza kuzana urupapuro hamwe muri akaye oya nukurigirura kugira ndaza kukubwira oya rabo kungira oya nawe ntiwongura hariya ndakugamburukire hama nce ngenda uko basi ndaza kukugurira ikiyeri je na kiyeri oya mpandigurira je nkunda impeke mpanigurire hariya basi gere mubwira guha impeke ndaza guca ndamuriha ingo tugende ndamubwire basa guha impeke amahera ni mabi niho bavuze kwera oya urumva rero urabonye amahera uci uhinduka tugende ujya mwana wanje erega kubera avuze ko sinjiye niciriye ino asha urangemye sinzosubira ndaza kuguha nukuri sawa rero kare naje kurabona tashishavuye nasanze atari ho yowe gusha barambwiye ko ari waje kundaba nanjye siyo narindi wowe kaguru wewe nyine gashaya nta mu gisagara kenda kwibariza aho nta soni ntubona ko imyaka yakubanye myinshi aho niho waje kurongoka nzogenda imyaka ntiranjana uwitonza ibintu yego sha nakari mu mukobwa w'indero warindira umukobwa Imana umuhungu Imana yamuraganira Freddy ngo uguruye kwiremba hari umuntu ariko aradodora kabisa ubona urubanza rwawe Nyiriyo kenda ugura umuntu kwirembo ariko aradodora umwana we wanje cyane ndamurera aranyikundira anyita mama nanje ndamukunda nk'umwana wanje twari musaza wa princess oya mugabo none gashaho erega ko abangaha nyine niwo muvyeyi ubona amashuri yararangiye umwana mwiza cyane eko karibu princess saniri nawe umushitsi mukobwa mwiza ndakwikundira cyane Shaka tena karibu sala. Era. Basi ndamukumbuye cyane. Karibu. Sawa. Eko. Makuru y'inzu. Ndashi. Nenda bakumbu. Wari warampetse uri mubi. Sha, ibikorwa ni vyinshi n'ubuzina. Muri iyi minsi tubona nta mwanya. Usa neza gutyo wowe ugira ko ibikorwa. Ati rensa neza. Orora kabisa. Nukuri ndashima Imana. Yego. Mwari mutera? Heko sha n'umugenzi wanje yaje kundamuza. Nuwahi. Hauzi? Oyo. Abo. Umukobwa bwiza nikundira cyane. Mwiza cyane. Yitwa Marlene. Sinzi. Ubahera umukobwa. Jewe mbere hiyo gatoya. Turabana. Okay. Bon, jengira ndabasiga rero. Sinevye. Nari ndenganye. Cyanibuka ko ama wibagira inama. Ubu ndakwibukije. Uragize neza kabisa. Ndakwibukije. Mu mutwe nagahunda ni nari mfise. Uyu ni kuyabana. Ubu ndakwibukije rero. Nibaza yuko utazokwibagira kandi. Oya nukurakoze. Nibaza asha ntazokwisigura. Oya sizosiba. Sawa. Urakoze kunyibutsa n'ukuri ndabishira ku muzirikani. Sawa. Tuzosubira je rero mu nama. Sawa singuherekeje. Oya ntacu. Ugira umugoroba mwiza.
Allo? Eza document ndazibonye. Kubera akazi kenshi nasaze nazibagiriye muri tiware mu rugo. Okay. Wamaze gushika kuri biro? Okay, sawa ndaje ubu nyene. Okay. Sawa. Ubu nyenda gushikiriye. Ego. Dans 10 minutes. Sherry, fil prova siamo sana mai. Mami, lo provi la gioia. Princesse, Oui, maman. zani rishakoshi. Ego. Sawa. Hamna telefoni. No, aku telepon. Okay. Kata. Pronto. Sawa. Iyi foto ni yande? Trovi, mama. Iyi foto ni ya Freddy. Sa? Yambwiye yuko uyu ari mama wiwe ngo yaje no gucumbura kumurondera. Freddy. Nibiki mama? Nibiki mama? Mama kuhindutse nibiki? Mama iyi foto ni umumama wiwe. Mangisha asha. Mama kuriro nibiki? Nibiki mama? Sindamubwiye ifoto ko ari mama wa Freddy none akihari. Mama tubwire ivyari byo mama. Freddy! Mana none mama bayiki? Mama nibiki? Mama tubwire. Freddy basi ari yamudufashe. Freddy amaze kuja ku kazi. Mama nibiki? Mama turakwinginze basi utubwire ni iki kibazo? Mama Jesse mbona kibazo gihari? Fred. Mama Blonde. No. Mama Blonde, nibiki? Sindamweretse ifoto ya mama wawe none aciye ari. Blonde. Sawa. Mama we yabaye iki? Yabonye no foto ya mama wawe acarari. Sa? Mama Blonde. Niki kiteye kurira? Kura ifoto cyo kiteye kurira? Mama. Mama haguruka mama. Haguruka. Mama icara mama ndakwinginze. Habaye iki? Icara umbwire. Freddy! Niki mama? Nawanje! Sa?
Freddy wewe uri Soza sa Babira mwana wanje Freddy bizoza subiramo wewe uri mama wawe mwana wanje uri mama wanje muzihe nzira mu buhe buryo mama wanje niyo twura ntiyomenya nanje niyo twura sinomumenya we uri mama wanje vyaje gute vyagenze gute mwana wanje mama ariko muriko muraducanga umwana wawe gute mwana wanje mwana wanje mama ntibikunda ko ashobora kuba musaza wacu ntibishoboka gute yamuvyariye ari umwana wanje mama sabumwana wanje reka kurira vyarangiye urakoze mwana wanje nashaka ndakubaza ikibazo kimwe nk'umuvyeyi wanje mama ubishitse ugahura na papa wo mubabarira Freddy byakunda ko dusubira ubu mama ndakwinginze umbwire papa yambwiye yuko mwakundana cyane byamutangaje ukuntu wamusize shaka unyishure ubongeye ukamubona papa uwo mubabarira namubabarira mwana wanje ko naramukunda cyane mama umuntu biza murategura ko nzoja kuramutsa papa wanje shaka ndagusabe tuzojane mwana wanje humura nzabikora tuzojana urakoze Blonde na princess muri bashiki banje twari twifuza kuronka natwe umusaza wacu muravukana abana banje Izoza. Karibu. Uni wewe? Mwana. Ibintu byarahindutse? None naraguze ikoti. Naraguze migoti. Ya mafaranga rega wandunye. Ndabona yarakoze. Nacengura n'inkofero. Kandi inkofero kugira ngo nanakubwiye ngo wimweshe turabe. Oya reka byo kwimwesha rega je ndashaje mwana. Hama mpayo makuru. Ari mu gisagara sanzameze gute. Rega maze ndaraka gasakoshi. Rero nakwibagiye. Ego. Injiza mu nzu dawe. Reka maze ninjize mu nzu. Tora gatebe ndaje. Urashitse mu rugo. Yago. Yaga. Karibu rero.
no muhira harahindutse urabona ko natunganye ago uracicara aha uracara kare nawe bagira iyo yapfuye ago aha burya nagumye ngaho kunyene aha nari mvuye ku murima urabona ko yagira shushe fise izisiko none ko ntwari bwacanye oya nagira ncane ateye imbere waraguze n'imbabura ndona n'imbabura mwana makuru no papa ndashima wabere usigaye usa neza Imana igira neza Imana igira neza no Yesu yaratabaye ndakurahiye wararose akazi none bega none papa tudahina sivyehera sivyo wibone ewe nakubwira ibintu byo kuja mu mirima ewe uzongurira rero nande imoto nagakinga banani papa urazi ko twari twabivuganye ivugiro ni inzu niyi intaru kibereye no kuyirwamo uburayirengeye nukuri mwana ntuzunkure muri aka kazu kiwanje namenyereye uraza amagogwa nakaboneye papa urazi ibiriho naboneye muri aka kazu kandi urabona ko ariko witsuba ngaha wa mwana we agashikitsi ka kera kavumbi ku muriro papa sinabuye ko tuhabomora mbwa bico shaka wumve ko iyi nzu usigaye uyirengeye oya sinayirengeye nabasokuru nabasokuruza urazi ko batuvyaye rekana n'ibintu vya kera urazi papa ndafite nandi makuru mbega hari makuru atani radio nziritse samakuru yo ku radio sha sa ajya no atobotse twakwiye kuzohahomesha oya hajya nta na kimwe samakuru yo ku radio rero papa papa bijya nakubwira ngo Imana yarahezagiye sino guhezagiye ahubwo yararengeje dafite inkuru shasha nziza papa umunezero wose nari narabuze mu myaka 23 twamaranye nukuri sinzicuza Imana yaranteturuye kagira inkuru mbere ko ndayikubwira nagomba ndakwaza ikintu kimwe papa papa bishitse Imana ikabikora nkuko yakoze ivya mbere n'ibindi kabikibandanya kubikora bishitse ugahura n'umuvyeyi yanyibarutse ari we mama uwo mubabarira ko wambwiye ko mwahebanye hakiriho urukundo mwishimanye wirengagije akahera kahise wibagije ibyabayeho bishitse ukabona mama uno mwanya akagusaba ikigongo uriteguye kumubabarira hamwe vyoshika bikaba burya ukuri kurakiza kuva mbwirije ukurana ibintu byarahindutse ubuzima bwarahindutse mwana wanje sabwe papa sinibizigera bishoboka mama wasinzi ko nzosura kumubona Bazi papa mbwira ikintu kimwe bavuga ngo ikinaniye umwana w'umuntu imbere y'Imana kirashoboka mbega wari uzi ko vyoshoboka uno munsi nkabameze gute uribuka gwa rupantaro nambaza ibihubahuba na ca gipira kiriko ivyondo uno munsi Imana araba uko yagize mwana ntuvanga ibintu byo kwambara n'ibintu by'urukundo umuntu yagiranye n'umuntu papa uzozuritiranya ibintu bibiri bidasa nashaka kunyemerera gusa ikintu kimwe bishitse basi ndakwemereye uvuga ko bitokunda ngo nkubishitse bigakunda uwo mubabarira mukabandanya urukundo rwanyu rwa kera erega naco twapfuye nawe n'ubuzima bwatumye duhindukana yaramindutse kubera ubuzima naco twapfuye twarakundana je bituma ndakubwira ko bitoshoboka mama wese nzosura kumubona papa ugume ngaha gatonya ugiye none kare warungikika cyane ntaho ngiye reka mbanze cyane ndaguhigira utuye umviriza papa nta hantu naho ugiye muri babahungu bawe hariya babahungu umviriza bagisoso nabakigufa ndaza kubaraba hanyuma ndabizi wewe icara aha sivyo unyemerere iminota 2 najya ntupfe nungaha ndaho iminota 2 nanye ndakwiye neza no musi ngomba nkwereke yuko icyo abantu bananiwe Imana yo yigishoboye akatekereza indi ngabire naguteguriye ngabire wanza nejya kinga none yukinga nta kibari kinga babona nari kuricishe nk'ijya misozi yacu papa nowe ntiwagiye mu gisagara ntuzohakoresha amabara none we nakubwiye ati wize ubu engineer no we nabwiye ati rindira nabwiye ko iyi nzu we uyirengeye nyimbura umurundi watahuye anuka kanya washaje kambe ndacana wewe uracuba oya guma ntuvaho erega sinteba nakano nta n'umunota umwe gatwara nagasitsaho n'akantu gatonya gusa kanande ngome yego
papa. Papa. Maria. Sokira nevye. Ni jewe Maria. Bizoza. Mama wawe. Ni jewe Maria. Maria umwana wacu naramwigishije yareze amashuri araheza gute bashikiwe kandi mama wawe Bashiki banje papa. bashiki bawe